Okay. How many people we got right now? Just 10 people. Okay. Mali, Nimi Yosima, the Dawes Mali, the Yosashida. Yosashi, no? Global 8. Course ne, workbook ne, Sheila. The Chalaji Biba. How there, Araga, course book, how there, Dalia, workbook. She, no? She, no? I hope we. The Dala Mingo, ah. ရှိရမယူရသေးဘူး မယူရသေးဘူးဆိုတာအိမ်မှာမရောက်သေးတာဟုတ်တယ်အိမ်မရောက်သေးတာပို့တော့ပို့ထားတယ်ရတယ်ဘာမှမဖြစ်ဘူးเนาะအိမ်ရောက်သေးဒီချက် screen share ပေးမယ် screenshot လေးပို့ပေးမယ်အဲ့ဆိုရင်ဒီထဲမှာစာအုပ်ကလေမရသေးတဲ့နောက်တစ်ပတ်ဆိုရင်တော့ဆုံးပါပြီဒီတစ်ပတ်ကိုစာအုပ်ကမရသေးတဲ့သူဘယ်နှယောက်လောက်ရှိလဲချက်ပြောပြပါဦးနှယောက်ရှိဒါမင်းကိုမရသေးဘူးပြီးတော့ရသေးဘူးချေညီကလည်းမရသေးဘူးလားချေတနေ့သူတွေရောဟုတ်မရသေးဘူးတချင်မရသေးဘူးokay ဒါဆိုရင်တချို့တို့ Dennis လေးတစ်ချက်လောက်ကြည့်အောင်နော် Dennis လေးတစ်ချက်လောက်ကြည့်မယ်ချူလာပြီချူရောက်ပြီနော်ချူokay အရှိရနေပဲစာခေါ်လိုက်တော့မယ်လင်းရောလင်းရှိလားလင်းမရှိသေးဘူးတက်လျာရှိပါတယ်တက်လျာရှိရယ် okay and လာမင်းကို here yes present and Edward where is Edward Edward မလာသေးဘူးလား and link လာပြီနော်ဟုတ်ပြီ and ဒီက Edward မလာသေးဘူးနေထုတ် where is နေထုတ်ဟုတ်ဒါရွက်တချင် yes present okay and Kinzin ဒါပါပြီ Kinzin yes present and Taka present yes thank you and Linto present Linto yeah no Sule present and A where is A မရောက်သေးဘူးเนาะ A yes ကိုကပ်ပြရတာဒီကမီးပြောက်သွားလို့ okay A and Long Long is present okay ညီက present ချေ okay Edward တယောက်ပဲပေါ့เนาะဒါဆိုလို့ရှိရင် teacher တို့ကဒီမှာဒီစာအုပ်က2အုပ်ရှိတယ်တစ်အုပ်က course book တစ်အုပ်က workbook ပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုတော့ teacher ကဘယ်လိုသင်မလဲဆိုတာအရင်ဆုံးရှင်းပြမယ်နော် firstly I would like to explain you teacher တို့မှာနှစ်ချိန်ရှိမယ်ပေါ့နော်တစ်ခါတလေကြောက်လို့ရှိရင်တချို့ဟာတွေကို teacher ကဘာမှလို့ရှင်းပြမှာဒါဆို teacher ကနန်းဆန်တဲ့ချိန်နဲ့ဘိုးဆန်တဲ့ချိန်နဲ့ရှိမှာပေါ့တစ်ခါတလေကျရင် teacher ကနန်းဆန်မယ်အဲ့တော့မြန်မာလိုရှင်းပြမယ်တစ်ခါလေကျရင်တော့ဘိုးဆန်မယ်အင်္ဂလိပ်လိုရှင်းပြမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အင်္ဂလိပ်လိုက teacher တို့ speaking practice တွေပါတယ်ကိုများတော့အပြင်အင်္ဂလိပ်လိုပဲလုပ်မယ်တချို့တချို့ lesson တွေမှာတချို့အရေးကြီးတဲ့အပိုင်းတွေကိုဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာလိုရောအင်္ဂလိပ်လိုရောပြောရမယ်နော်အဲ့တော့အဲ့ထဲမှာနားမလည်လိုက်တာပဲဖြစ်ဖြစ်မမီလိုက်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ရှင်အိမ်နေကြောင်းပြတ်သွားလို့ပေါ့နော်ပြန်ပြီးတော့ share ထားတဲ့ screen ဒီ teacher တို့ video ကိုကြည့်ပြီးတော့နားမလည်ရပဲဖြစ် teacher ကိုမေးလို့ရတယ်နော် personal chat ကနေလည်းဒါမေးလို့ရတယ် group ထဲမှာလည်းနားမေးလို့ရတယ်နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင် teacher တို့စာအုပ်ကလေးကိုခဏလောက်သွားကြည့်ကြအောင်အဲ့တော့ Cambridge စာအုပ်ရှိတဲ့သူကကြတော့ဒီ Global English course book လေးကိုထုတ်ထားပြီပါ workbook လည်းဘေးနားမှာထားတာနော် teacher တို့အဲ့ဒီထဲက exercise လေးနှစ်ခုလည်းလုပ်စရာရှိshare screen share ပြပါမယ် Edward ကိုဒီမလာသေးဘူး
Okay. Mm. Do you see the screen? Yes. And yes, the unit 1 is languages of the world. Okay, it's about the languages. And I would like to ask you guys, how many languages can you speak? Sule, how many languages can you speak? Only two. 2. And what are they? Just my mother language and English. Okay, your native language and English. Yeah. Yes. And next one is A. A, how many languages can you speak? 3 languages. 2 languages. Okay. Just Burmese and English. Yeah, Burmese and English and Korean. Korean. Okay, you got 3 languages. Okay, 2. Yes, How about you? How many languages can you speak, or do you know? 2 language, 2 Burmese languages. and English. Burmese and English. Who is next? 你看. How about you? 2 languages. And English is a little bit. And Burmese. Burmese and English. Your native language and English. Okay. And the next one. Zin? Zin, how about you? 3 or 3. 2. 3 or 2? Mother language and English, and I know little about Japan. Japanese? Okay, I'm you know a learning little it. about Japanese. Okay, you know a little about Japanese. You speak English and Burmese. Yes. Lamin Gogo. How about you, Lamin? Lamin Gogo? Yeah, 2 language. 2 2 languages. language. Okay, your native language and English. English. Long. Hello. How And about you? my native language Burmese and English, and also I can a little bit speak in Japanese and Korean. Okay, Japanese and Korean too. Okay, you know a little bit about Japanese and Korean. Great. And Talia. Yes. I can speak about 3 languages. One is Burmese and English, and a little bit French. Really? French? That's nice. And who is next? Taka. I can speak 2 languages, and I also know a little bit about Japanese. Japanese. Okay. Japanese is a popular language. Yes. And next one is Lin. Lin, how about you? Yes, only 2. Only 2. Okay. Burmese and English. Yes. Linto, how about you, Linto? 3 languages. They are my native Burmese, English, and Japanese. Okay. Yes. Okay, so for those people who learn Japanese, why do you learn Japanese? You just would like to speak, you just would like to learn Japanese language, or why do you learn Japanese? You like Japanese? Anime? My dream is to go to Japan, so Yes. I learn it. Oh, yes. That's a great intention. Okay, that's it. And how about the rest of you guys who learn Japanese? Yes. I would like to go to Japan to study and work. Okay. So I haven't asked you guys about one thing. That is yesterday I forgot to ask. That is about, what do you want to be? What do you want to be in the future?
an artist. Yes. You want to be Drawing artist? artist. Yes. Artist. Okay. And is there anybody who are interested in computer languages? No? No one is interested in computer languages? Oh, good. Okay, let's back to lessons. And all right, now we will, in this unit, our target, I would like to say our target. Our target is, we have topics is about languages we speak, and we will learn about the language of Papua New Guinea. Okay, it's a country, and you will learn about the advantages of knowing languages. Okay, and the use of English we're gonna learn in this unit are neither, each or every, or both, conjunctions, although, like conjunctions like although, while, whereas. Okay. Are you familiar with the determinants and conjunctions? Are you familiar with these determinants and conjunctions? ဒီဥစ္စာတွေနဲ့ရင်းနှီးလား neither တို့ each တို့ neither လို့လည်းခေါ်တယ်နော် neither လို့လည်းပြောလို့ရတယ် each, every, or both ပြီးတော့ conjunction တွေမှာဆို although တို့ why တို့ whereas တို့အဲ့ဒါတွေနဲ့ရင်းနှီးလားသိလားဒီချေကတော့သိရင်တော့စာမေးတော့မယ်လို့တဲ့ကြားဘူးနားဝရှိလားကြားဘူးလေရှိပါတယ်ကျွန်တော်အတန်လေးပါလေးပေးကြပါဦး I don't know where WHERES. I don't know that. Oh, you don't know whereas. Okay. Yes. Janelle, how about the rest? Do you know the rest of the things? Neither. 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 Yes. You know neither? You know about neither, or No, you don't know about neither? I don't know. I don't Oh, know. you don't know. Yes. Okay. And I know all of it. Thank you. And solution. Then we're gonna go my language, your language. We will so here is the vocabulary. We will read these passages together. Okay, we'll read these passages together. Then we will learn about these things. Okay. So first we will go to did you know? ဒါဆိုရင် teacher တို့ဒီ did you know လေးကိုသွားရအောင်နော်သမီးတို့တေချာမြင်ရလားမသိဘူး teacher ဆက်ခွင့်လို့လေမြင်ရလားနည်းနည်းထည့်ပြ Yeah. Okay, about 7,000 different languages are spoken around the world. Okay, so about 7 different languages are spoken around the world. How many different languages are spoken in Myanmar, around Myanmar? Do you know? About 135. Yes, you are right. Okay, you're so clever. Okay, so is over 100 languages are spoken in all over Myanmar, right? Okay, so in the world we got 7,000 different languages, and in Asia there are 2,200 languages. In Europe there are just only 260 languages speak. Okay, so Asia is a very big container, and then there are varieties of people and races and ethnic groups. So we got different kinds of languages. It's 2,200 languages speak across Asia. Wow, that is amazing. And the world's most widely spoken languages are Mandarin Chinese. Have you ever heard about Mandarin Chinese? Mandarin Chinese ko tila? Yes, sir. Can you speak Mandarin Chinese? Can you speak Chinese?
Or maybe do you know a little about Chinese? Yeah, it is very difficult. It is very difficult. Okay. And okay, you already know about English, right? We are speaking English right now. We are both needed. And Spanish. Do you know Spanish? Is there anybody who learns Spanish here? No one? Sule, did you learn Spanish? Okay. And I think I got one student who learned French. Who is it? Oh, Talia. Me? Yes, Talia. Yeah. So would you like to learn Spanish too? No. It's No? difficult. It's difficult. Okay. And Hindi. Hindi is from, I think it's originated from India, right? Arabic, Bengali, Russian, Portuguese, Japanese, German, and French. Spanish official language is spoken all over 22 countries in the world. They speak Spanish as their official language. Okay. And okay, so do you know about Mandarin Chinese? So what country speak Mandarin Chinese? China. China. Yes. And how about English? Do you know any country that speaks English? I think many countries. American? Most of the countries are American and England, England? Yes. Singapore. Sorry? Singapore. Singapore, yes, Singaporean speaks English. Yes. And France. France, French. They in France they don't speak. They maybe speak English sometimes, but this is not their official language. In French, But I have read that 32% of people speak English. English. Yes, they speak English, but this is not their native language. But yes, as native language, like country like Australia, they also speak English as their native language, right? Singapore, in fact, Singapore, they speak English, but you just don't understand their English sometimes. Yes, and okay, let's go back to lessons. ဘယ်သူများအင်္ဂိုက်နေလဲလို့တစ်ချက်ချက်ပလိုက်တာတိတ်တော့မအင်္ဂိုက်သေးဘူးပေါ့နော်ဟုတ်လား Okay, let's go to reading ဖတ်ကြည့်မယ်နော်အဲ့တော့ reading ဖတ်မယ်ဆိုတော့ဒီကျတို့ကြည့်ကြည့်အောင် see the first box. I live in New Zealand, so I speak English. I can count to 10 in Japanese, Spanish, German, and French, and I can speak a bit of Maori, native language of New Zealand. Neither of my parents speaks foreign language, which they learn languages at school. ကဲဒါဆိုဒီ channel တူတူဘာသာလေးပြန်ကြည့်ရအောင်မပြောရလို့ဒီကနေကြည့် Okay. So they don't say about the people who is talking about this one, but the dialect is here, and he live in New Zealand. Someone, sorry. Okay. So someone live in New Zealand, so he speak English. No, in New Zealand they speak English. So how many? Okay, for this first box, please read by yourself. ပထမဆုံးအရင်တော့ကိုယ့်ကိုယ်အရင်ဖတ်ကြည့်ပါပြန်ပြီးတော့
ဒီဟာ teacher မေး question လေးတွေမေးတာကိုဖြေပြပါနော်ပြီးရင် teacher နဲ့တူတူပြန်ပြီးတော့ဒါကိုပြဖတ်ကြည့်ဦးမယ် When you finish your reading, please tell me. Lamingo, what are you doing? Are you okay? Yes, teacher. Why? And please read this one. Lamingo, teacher တို့ခုန teacher ဖတ်ပြလိုက်တဲ့ I live in New Zealand ဆိုတဲ့အဲ့တပိုက်လေးကိုဖတ်ထားနော် Oh, teacher. ဒီမှာကြည့်ပြီးတော့ဖတ်လိုက်နော်မြင်ရလားဒါနည်းနည်းချက်ပြရ Oh,မြင်ရတယ် teacher. Finished? Have you finished? I think this is a very small paragraph and I think you have finished your reading. Am I right? Hello. No? Okay. So my question is, you open your microphone and answer my questions, okay? And the first question is, so in this bout, maybe there is a little boy or little girl is talking about this one, and where does she or he live? New New Zealand. Zealand. In New Zealand. How many languages she or he can speak? Two. Okay, how many of total languages he or she knows? 5. How many? 5? What are they? I think six. Six. Actually 6. Yes. What are they? English, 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 Japanese, Spanish, German, French, and Yes. Maori. Yes, and Maori. Yes. What is the native language of New Zealand? Maori. Yes, Maori. Maori. And okay, so how many languages can his or her parents speak? Just my language. Only one. Okay, so teacher တို့ဒီနေရာလေးပေါ့နော် Neither of my parents speaks the foreign language အဲ့တော့သူ့ရဲ့ parents တွေကတဲ့ foreign language ကိုလုံးဝမပြောတတ်ဘူးဒါဆိုရင် native language ကပဲဟာလေ Maori. ဒါဆိုရင် Maori ဟုတ်တယ်နော် Maori က native language ဒါဆိုရင်သူ့ရဲ့အဖေနဲ့အမေနဲ့စကားပြောတတ်တဲ့ဟာဘယ်ဖြစ်မလဲ Maori. So his or her parents only speak Maori language. Okay, that is the trick. So every passage you have to be take care about the trick, okay, of the reading. Okay, ဒီလိုစာပိုက်တွေလာပြီဆိုရှင်ဒီလိုလေးသူပေးထားရင်တချို့ဟာလေးကတချို့ trick လေးတွေပါတတ်တယ်အဲ့လိုဟာလေးဆိုရှင်အပေါ်နဲ့ချိန်ပြီးတော့ပြန်စဉ်းစားရမှာနော်ဒီစာတစ်ခုလုံးနားလေလားအဲ့တော့ teacher အစဆိုတော့ဒီဟာလေးကိုနည်းနည်းလေးပြန်ပြောပြမယ်နော်တည့်ရတူလဲနားထောင်ပြီးပေါ့ I live in New Zealand so I speak English သူ New Zealand မှာ I live in ဆိုတော့နေတဲ့တချို့ပြောရဲ I live in Yangon I live in Myanmar right so I speak English ဒါကြောင့်ငါကတော့အင်္ဂလိပ်လိုပြောတယ် I can count to 10 in Japanese Spanish German and French
So Japanese, I can count to 10. So 1 is 10 people to start. Japanese, my Japanese go. Japanese lumyo being Spanish or Spain lumyo, German lumyo, and French or in the lumyo do 1 to 10 to and I can speak a bit of Maori. To Maori language to the native language of New Zealand. New Zealand New Zealand native language or Chero. How you are so to a mula bono, but the language today. We are neither of my parents speaks a foreign language. Or to your parents they are foreign language with my they wish they learn languages at school. Through the down in Maronga through the Harry Matinga, through a thing through thing I got my through say them up it. Okay, is there I heard that some of you guys learn Japanese or French or like this. So can you count 1 to 10? Yes. Oh, okay, that's great. That's great. All right, let's move to second one. I'm from Java, Indonesia. In Indonesia, I am bilingual. I speak Japanese. I speak this is Javanese. This is not Japanese. Javanese at home and Indonesian at school. Because all our lessons are in Indonesian, I'm learning English and Japanese, but I am not fluent yet. Please read this one and then we will discuss about it later. Don't go back. Have you read it? Have you done it? Have you done it? Have you finished? Finish your reading? Yes. Tomorrow, make me a fat. Okay. Okay, I am from Java in Indonesia and I am bilingual and speak Javanese at home and Indonesian at school because all our lessons are Indonesian. I'm learning English and Japanese, but I'm not fluent yet. Okay, here I would like to point out two vocabularies. First one is bilingual. So what is the meaning of bilingual? Do you know? No. I think people who can speak two languages well. Yes, yes, that's correct. So it's a person or people who can speak two languages fluently. Yes. So he is bilingual. And how many languages he knows? According to the passage, how many languages he knows? 3. 3? 4. 4? 4 together 4. 4 or 3? 4. 4. Okay. What are they? Japanese, Indonesian, Yes, Japanese, Indonesian, English and Japanese. English and Japanese. Yes. What two languages? Okay, so what is the meaning of fluent? What is the meaning of fluent? In the last sentence, you see the fluent, the word fluent? 专俊杂表. 专俊杂表နိုင်တာ. So a person who can speak in English very well, right? So we can say fluent or very easily. Who can speak in English very easily, like without sweating or without being happening nothing. Okay, so we can speak like if we can speak very easily, that a language we call fluent. Okay, bilingual is the person who can speak two languages. Okay. So where does he live?
Java. Java. Java in Indonesia. Yes, Java in Indonesia. Have you ever heard about Java? Yes or no? No. Yes. So this is a kind of it's like we can say the coastline. It's the city, but that has a very long coastline in Indonesia. This is Java, and so Java itself has its own language, right? Java သူ့ရဲ့ language တသက်ရှိတယ်။ဘာလို့ခေါ်လဲ Javanese လို့ခေါ်တယ်နော်။ဒီ passage ကိုအကုန်လုံးနားလည်လား Do you understand all the things about it? Yes. Okay တကယ်လို့နားမလည်သေးဘူးဆိုရင်ဒီချက်ကိုနည်းနည်းဒီနားလေးကဘာလို့လေးဘာသာပြန်လဲဒီချက်လို့မေးလို့ရတယ်နော် Hello. Do you understand all the things in this passage? Yes. Yes. Great. And we're gonna move to a little longer passage. Next one. English is my second language because my native language is Welsh. Everyone in my family speaks Welsh. I think if people come to live in Wales, they should learn to speak Welsh so that it doesn't become extinct. I speak some Italian too because my grandparents are Italian. Every time I go to visit them, I learn a bit more. Okay, read it by yourself. But before you read, I would like to say you one thing that is, do you know about Welsh? Have you ever heard about the state Wales? Yes, it's in England. Yes, it is the states in England. It is a Wales state. Yes, this is in England. Yes, correct. So people who live in Wales state, they speak Welsh language. Okay? The people who live in Wales state, they speak what language? Welsh language. Okay? Okay, how about let's relate to ourselves. Let's relate. So the people who live in Kachin state, what do they speak usually? Of course, Kachin language. Why are you thinking so hard? Kachin Okay, one more. The people who live in Yangon, what do they speak? What do they speak? Burmese. Yes, Burmese လည်းပြောရမြန်မာလည်းပြောလို့ရအောင်နော်။ခု language တွေကိုဒီချက်တို့ဒီ internet မှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီချက်တို့ကဗမာလို့လည်းမြန်မာလို့လည်းရေးတဲ့ language ရှိတယ် Burmese လို့ရေးတာလည်းရှိတယ်။နှစ်ခုလုံးမှန်တယ်ပေါ့နော်။ Okay, one more, just only one last question. The people who live in current state, what do they speak? Is there anybody who is current? No? They speak current language, okay. Okay, now read this paragraph. Read this paragraph and I will ask by name this time. Because of by name name me. Isaparano. Teacher. ဟိုလေကချင်ဘာသာစကားဆိုရင်ကချင် language လို့ပဲပြောလို့ရလားဒါမှမဟုတ်ကချင် niche တို့ဘာမှမရှိဘူးဟုတ်တော့ current လို့ခေါ်တာသမီးလာတာလားအော်ခဏကချင်ဆိုရင်ပြောရဗျကချင် language လို့ပဲ
ပြောရင်ရလား ရတယ်သူကချင်ကို Karen လို့လည်းပြောကြတယ် Karen language သူတို့ကြတော့ Karen လို့ပြောတယ်အင်္ဂလိပ်လို့ဆိုလို့ရှင်လေဒါပေမဲ့ဗမာလို့ဆို Kachin language ပေါ့ကရင်ဆိုလည်းကရင် language လို့ပြောရတယ် ဟောအဲ့ဒီအစားလေး Japanese တို့လိုမျိုး Cantonese လို့ပြောလို့ရ အဲ့လိုမျိုးတော့ဒီချက်မတွေ့ဘူးသေးဘူးပြောမလားဆိုတော့အဲ့ဒါတော့ဒီချက်မေးကြည့်ပေးမယ်ဒီချက်မှာ Karen တယောက်ရှိရယ်အဲ့သူ့မေးကြည့်မယ်သူတို့ကတော့ Karen language အဲ့လိုပဲပြောတယ်ဒီချက်တော့ ဟုတ်ကျေးဇူးပဲဗျာဒီ ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်အားလေးကိုတေချာဖတ်နော် by name နဲ့မေးမှာကျွန်မခုနကတော့တေချာလိုက်မပြောတဲ့သူတွေကျွန်မမှတ်တာဟုတ်ပါဘူးတေချာလိုက်ပြောလဲမေးမှာပါပဲအဲ့တော့တေချာလိုက်ပြောတဲ့သူရောမပြောတဲ့သူရောတေချာဖတ်တာနော် read it carefully try to understand the passage if you have the book you may underline or circle or highlight the words that is important in a sentence or in the passage okay hello A are you okay Yes. Chuchu, have you finished your reading? Yes. Okay. Hello, how about you? Have you finished your reading? Yes, Chair. Okay. And teacher, you can. Are you okay? Are you okay? Yes, Chair. Have you finished your reading? Yes. Right. Go. Yes, teacher. Have you finished? Yes. Okay. Okay. Let's ask the questions. If you can answer or your answer is right or wrong, it is okay because today is we just only the second day, right? And we are not sitting the exam. We are just trying to learning the reading. Okay. First question to Domingo. And okay. So in the passage, how many languages do you see? Languages. Yes. Well. Yes, Welsh. 3. 3. No, 2. And 2. What are they? Welsh, Italy. Welsh and Italy. 3. You are 3. 3. 3. Okay, what are they? English, Welsh, Italy. Okay. English, Welsh, and Italy. Italy. Yes, Italian, well, not Italian language anyway. Okay, and this time, Lynn. Yes. Yes. What languages does do his grandparents speak? Oh, sorry, I was reading the last paragraph about Hong Kong. Why are you reading the last paragraph? We haven't finished the third paragraph. Oh, I think that was done.
Okay. Okay. So you was reading about the last paragraph, right? Okay. I will about Hong Kong. ask you one question about the last paragraph. Does his mom and dad have the same language? No. No. Okay. What does his mom speak? His mom speak Mandarin Chinese. Great. Okay. This time we're just running the third paragraph, but he just missed out the third paragraph. လောက်ကြီးကိုဘယ်လိုဖြစ်လို့ miss out ဖြစ်သွား Okay. ဒီတစ်ခေါက်ကကျတော့ little Yes. not third paragraph. It's about third paragraph. What is the native language of him? What is his native language? Yes. Its native language is Welsh. Yes. Yes. Right. And where does he live? Where does he live? Little. He lives in Wales. Yes, he lives in Wales. That's one more. Little. Me. Little. Yes. Can you tell me the second language? His second language. What is his second language? It's English. It's English. Okay, great. Thank you. Do you understand this paragraph? All of you understand this paragraph? Yes. Yes. Okay, I would like to, in this paragraph, I would like to point out some sort of the vocabularies, okay? So the first one, you already learned, this is Welsh, is a language. And next one is extinct. Do you know what is extinct? မျိုးတုံးတာ I translate. Newton.မျိုးတုံးတာပေါ့ Oh. So we will no longer use or no longer exist in the world. Okay? ဒါဘာမှထပ်ပြီးတော့မရှိတော့တာမျိုးအသုံးမပြုတာမျိုးပေါ့နော် Do you know any language that is extinct? Charo လုံးဝအသုံးမပြုတော့တဲ့ဘာသာစကားမျိုးကိုကြားဘူးလားရှိလား I think Yes. Myanmar Pali language. Yeah. Myanmar Only the Pali. yeah only few use that. Okay. But we still using, right? So this is not extinct. But we let's use this language day by day. You're right. I think that would be Magada, right? Have you ever heard this? This is how I'm Magada. Magada. Yeah. What is it? Magada language ka Magada language ko တက်လို့ရှိရင်ဘာတက်တယ်လို့ပြောလဲ Speaking with animals. Yes, we can speak with animals. Correct. Okay. So here extinct means we no longer exist or no longer use in this time in present. Right, let's move to the last paragraph. Now some paragraph I live in Hong Kong. My mom speaks Mandarin Chinese and my dad speaks English. So I speak both these languages at home. At school, our lessons are Cantonese. I think each language has its own difficulties, but the more languages you learn, the easier you get. Read it by yourself, please. Link out 3 ကိုပြန်ဖတ်လင်း 3 ကိုပြန်ဖတ် Go. Have you finished your reading? ဖတ်နေတော့ ဟုတ်
这我နောက်ဆုံးကြောင်းလေးရှင်းပြပါလား So Johnny, no? I think each language has some difficulties.ဟုတ်တယ်ရှင် Oh, okay. I think each language the Kuzima has its own difficulties. အဲ့တော့ခက်တဲ့အပိုင်းတွေရှိရပေါ့နော်။ဥပမာဆိုရှင်ဗမာစကားမှာဆိုရှင်လည်းကျွန်တော်ပါဠိပတ်စင်တွေပြောတဲ့အခါမှာခက်တယ်မလား။အဲ့လိုမျိုးခက်တဲ့အပိုင်းတွေရှိရတယ် but more languages you learn မင်းများများဘာသာစကားများများလေ့လာလေလေ the easier you it gets အဲ့တော့လေ့လာရတာလွယ်လေလေဖြစ်လိမ့်မယ် Are you okay? Yes, yes. All right. Okay, let's go to the questions. Finished? Yes. Is it? At school, our lesson in Cantonese. What is Yes. Cantonese? Cantonese is the language that speaks in Hong Kong. Hong Kong မှာလေ့လာတဲ့ Hong Kong မှာပြောတဲ့စကားက Cantonese ကိုပြောတာသူက Chinese ပဲ Chinese Cantonese ပေါ့သူကတရုတ် language ပဲပေါ့နော် Hong Kong မှာပြောဆို Hong Kong တရုတ်ပဲဆိုတော့တရုတ် language ပဲဒါပေမဲ့ကျတို့ဒီ Cantonese နဲ့ Mandarin နဲ့မတူဘူး Mandarin ကတော့ပို့ပြီးတော့နာမည်ကြီးတာပေါ့နော်တော်တော်များများလည်းပြောတာ Mandarin ကများတယ်ဒီမာကြီးတရုတ်ပြည်မာကြီးပဲပြောတဲ့စကားပေါ့အဓိကပြောတဲ့စကား Yes, anything else? No? No. Okay, so in this paragraph, do you have a word or a vocabulary that is that doesn't you know? Any vocabulary that you don't know? Is there any vocabulary that you don't know? Sheila? No. No. Okay. ခုနကတော့ that you don't know လို့ပြောတော့ဘာလို့အတန်မထွက်ဘဲနဲ့ရှိလားလို့ပြောမှ no လို့ထွက်အာနာလို့ပြောလိုက်တာအာနာလို့ဖြေလိုက်တာလားဒီထဲအကောင်းလေးပါလေးခါပြရတော့ဘာလို့လုပ်လို့ရရလဲ gesture တွေသုံးလို့ရရလေမရှိဘူးဒါဆိုရှင် no ဒါမှမဟုတ်ဒီချက်ကိုအဲ့လိုမျိုး microphone ဖွင့်ခြင်းဒီလိုလေးပါလေး gesture လေးနဲ့ပြပါအောင်ကျွန်မကြည့်နေဒီမှာပြအောင်မှလည်းလှုပ်တောင်းမလို့ Okay. So you know all the vocabularies here in this passage, right? So I would like to ask one thing. How many languages do you see in this passage? 2 language. 3. 3 languages. 2 or 3 or 4? 3. 3. 3. What are they? Mandarin, Chinese, Chinese, English, Cantonese. English. Okay. So he Mandarin Chinese and his dad is speak English. His dad speaks English, and in the at school, what language do they use to learn the lessons? Cantonese. Yes, Cantonese. Yes. Where does he live, by the way? Hong Kong. Hong Kong. Hong Kong. Yes. Hong Kong. So what would be the native language of Hong Kong? Cantonese. Cantonese. Yes, Cantonese. Cantonese. Yes, yes, you're right. All right. That's solution. Cheryl, workbook လေးခဏလောက်သွားရအောင်နော်ဒီစာအုပ်ဒီဘက်ကရအောင်ပြင်းစရာကောင်း workbook လေးခဏသွားအောင်နော်workbook မရှိသေးလို့ရှိရင် teacher screen share ပေးပါမယ် My language, your language တဲ့တွေ့လား page number 4 I will share screen this one please oh yeah So how many countries do you see here in the list? In exercise 1. Exercise 1 မှာကြည့်ကြည့်ပါဦး
How many countries do you see? 10. 10 countries. Okay. What are they? New New Zealand, Zealand, Japan, And Japan, Spain, Spain, Germany, Germany, France, Brazil, Italy, Portugal, China, Brazil, Russia, Argentina, Russia. Russia. Okay. Thank you. Okay, and I will ask, okay, Japan, main language would be Chinese. Japanese, yes. Japanese. This time A. So how about Spain? Do you know what language? Spanish. Yes, you're right. And Nataka, Germany, what language is their main language? German, German. Yes, correct. 你看 France. English, ဒီချက်လိုက်ရေးလိုက်မယ်နော်အဲ့တော့ Japan က Japanese Spain က Spanish Germany က German France က English, English တို့ထင်တယ် Okay ဒီမှာ France တယောက်ပြောတဲ့သူရှိသေးတယ်တက်လျာ France ကဘာ language တုံးလဲ What is their main language? French. Yes French right French and okay you know about Italy အကုန်လုံးမေးတာ Italy ဘာ language တုံးလဲ Italy Italian, Italian yes Portuguese Portuguese. yes this is Portuguese and Brazil Brazilian. Brazilian and do you know about Argentina This main language official language is Spanish. yes Spanish correct yes in Argentina their main language is Spanish in Colombia also main language is Spanish and Russia how about Russia Russian. Russian. Russian okay have no sorry let's go to Diosa oh god ဒီမှာကြည့်ကြည့်ပါအောင်ကြည့်ပါအောင်ဆိုမပြောင်းဒီမှာကဒီမှာ you will see five ways that say hello hello လို့ပြောတာဒီမှာ5ခုရှိတယ် so hola do you know what is this language use our language တတိလား Spanish. yes Spanish ဆိုမှလည်းဒါရောတည်လားဒါလည်း hola လို့ပဲထွက်တာပဲဒီကမတူဘူးပေါ့ဒါကကြတော့ Maybe Italian. Italian နဲ့ Italian ကItalian ကကြတော့အဲ့ဒါမဟုတ်အဲ့ဒါကြတော့ဒီဟာ Italian တာ France ကဘယ်ဟာဖြစ် France ဒီမှာမပါလာဘူးဒါဆိုဒီဥစ္စာလေးကိုပြောကြည့်ပါအောင်ဒါလေးရအောင် Russian. yes Russian เนาะအဲ့ဒီစာ Russian ဒါကြတော့ Italian ပြောတာချောင်းနဲ့တန်လေးချောင်းဒီချက်ပြောတာအရင်ကြီးပါဒီမှာပြီးပါဦးเนาะ okay
ဒါဆိုရင် teacher ဒီ exercise ကဒီ4နဲ့5ကကိုယ့်ကိုလောက်အောင်ခဏလေးနော်4နဲ့5ကိုပြီးမှပဲပြီးတော့ okay ဒါဆိုရင် teacher တို့နောက်ထပ် let's move to the last lesson. Before we move to the last lesson, I would like to ask you if you remember the previous passages we have read or not. Okay, ကိုနာ teacher တို့ခုနကတော့ဖတ်ခဲ့တဲ့စာပိုက်တွေကိုမှတ်မိလားမမှတ်မိဘူးလားတစ်ချက်လောက်ကြည့်ပါနော်အဲ့တော့စာအုပ်ရှိတဲ့သူကတော့ရှားတာလွယ်တာပေါ့နော်စာအုပ်မရှိသေးတဲ့သူကတော့ရှားတာနည်းနည်းလေးခက်မှာပေါ့အဲ့တော့မှတ်မိရင်တော့ပြောပေါ့နော်အဲ့တော့ a little ဆိုရင် the same meaning with a bit of, right? A bit of is a little. And the language of the country you were born in. Native Native language. language. Yes, native language. Speaking two languages. Bilingual. Bilingual. Yes. Bilingual. Yes, bilingual. And able to use foreign language easily. Fluent. Fluent. Alright. Yes, fluent. I know. Binali ma sao shi yazuwa binali ma like utano. Teacher di loမျိုးစာလေးတွေကနောက်ပိုင်း reading တွေမှာဟော bit of ပြီးသွားရနော် number 2ကဗာလဲ number 2က the language the native language နော် Native the language. language of the country you were born in native 3 speaking of two language က bilingual 4က able to use foreign language easily fluent right 5 got 5 got the language you learn after the first language Second language. Second language. Second language. second language no longer existing Well, which Extinct. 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 yes thing right please copy these words in your textbook if you have. If you don't have, you can copy this word in your notebook. Page number 9. Notebook page number 9, exercise 2. Have you finished your copying? Have you finished copying? Yes, teacher. Okay. That's what teacher ဖြတ်လိုက်မယ်နော်ခုနကတော့ teacher တို့ပြောမဲ့ determiner နဲ့ဘာရင်းနဲ့ရှိလဲ determiner ရဲ့ conjunction လားအဲ့တော့အဲ့ဒီစာလေးကြောင်းကြည့်အောင်နော် determiner ဖြစ်တယ် neither or neither လို့တတ်ထွက်လိုက်ရနော် neither each every or both အဲ့တော့ teacher တို့အဲ့ဒီစာတွေကိုဘယ်နေရာမှာသုံးလဲပေါ့နော် Hello အောင်ကောင်း class ထဲမှာရှိလားမရှိဘူးနော်အောင်ကောင်းမရှိဘူးနော် Edward ရှိနော် Okay ဒါဆိုလို့ရှိရင် teacher တို့ပြောကြည့်ကြအောင်အဓိပ္ပာယ်လေးတွေအရင်ဆုံးပြောမယ်ကိုသိတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုပြောမယ်နော် neither ကဘယ်နေရာတွေမှာ teacher တို့သုံးလဲ neither ဘယ်နေရာမှာသုံးလဲ Okay တစ်ခုပြောတာနှစ်ခုပြောတာနှစ်ယောက်ပြောတဲ့နေရာမှာသုံးတယ်ဟုတ်ပြီ each ဆိုလို့ရှိရင်ရော each
The cozy look your name, don't it? Or each and every year do it, not similar to it. All got a go long bureau, chong on your bureau, a go long bureau, don't know. Both go. Your name, hobby. That's why teacher put him out on Giama, Gajaro, the Abales or awfully to a bureau salepame, off man to a bureau halepan, no? Or teacher me. The Salio Pajiro, Peluyala, teacher the man Pabiame. I Pajiro Yala. Tibaga Hali. Use of English the down naturally. Yala. No? Use both. Tamole both of, no? Neither of to talk about the two peoples or things. That's what she both or both of, neither or neither of, no? Radio Peniama Tone. Both yeah, being off by Bamabola. Tamorushin, neither, both. Both got the cuddly off by the cuddly off my bar. Blue mobile, blue bars at your being no? I use a Peniama Dona. Peniama Dona. To talk about two people or things. Belonia Madonna resolution. Zero, Luna Yao, Damu Piscina Kujango, Yorechinima, neither of, both of Potomare. Examele is she there? Teacher Examele to beta Examele the Pulchitia. Dimaga Pabeles. My mom could not Halina. My man speaks Mandarin Chinese and my dad speaks English. So I speak both of these languages at home. Both of both no? I speak both of these languages at home. Or do a namulo your that it. Associate teacher to your team. I like to drink coffee and I like to watch movies. That's why teacher earlier both I like to oh sorry. The drinks or teacher drinks or I like to drink. I like to drink tea. I like to drink both coffee and tea. No, as I did not go to the ain't a cooler let the bojare, that is solution, I like to drink both coffee and tea. That's why in teacher, the boss I am your Sina Bidamelo, the Algalum Sajani, oh, Naku alone Jaidam, you will be a damush, Naku alone Jaidam, you will be a good other language Naku, your GTM. No, is a very non crowd show Sina Bibao, old net. Yala gonna Melina Sina Halamana today. A. I like to eat both sushi and pizza. That's why teacher one Naku's alone, China sorry, no. That's why teacher Pamalo Biojime. Miba Naya Salonga, mentally after this. Generally, Miba Naya mentally after it. Has a blue gumle. Both of my parents are from Mandalay. Yes, both of my parents are from Mandalay. That's why both good. Halela. Hale no being teacher exercise hello you, Mama. I don't know the quajaro. Neither of. Neither of ne. Neither of look neither of ne. Teacher the both of ne maturachaga. Both of kajaro positive theme. Aro.
ဒီတိုင်းတာမန်ပြောတဲ့စကားတွေမှာတော့ neither of ကကြတော့အငင်းပေါ့နော်သူက negative sense ပါတယ်အဲ့တော့အငင်းငင်းတဲ့နေရာတွေမှာတုံးတာဒါမှမဟုတ်မလုပ်ဘူးဆိုတဲ့နေရာမှာတုံးတာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် example လေးကိုကြည့်ကြအောင်နော်ဒီထဲက example လေးကိုတစ်ချက်ပြမယ်နော် example neither of my parents speaks a foreign languageနော်သူပြောချင်တဲ့သဘောကသူကတပါးလေးပဲနဲ့ပြောထားတာလေဒီ sentence ကပါလေးပဲလေ neither of my parents speaks foreign language ဆို မိဘနှစ်ယောက်တော့ foreign language မိဘဟုတ်တယ်မပြောဘူးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဖြစ်သွားတယ်နော်အဲ့တော့ကျတော့ neither နဲ့တွဲလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ speaks ကဘာဖြစ်သွားဆိုအငင်းပုံစံဖြစ်သွားတယ်မပြောဘူးဆိုတဲ့ပုံစံဖြစ်သွားတယ်နော်ဒါဆိုရင်ဒီချက်ခုနကတော့က both of နဲ့ရေးထားတဲ့နောက်ဆုံးက sentence both of my parents are from Mandalay အဲ့တော့ဒီချက်ပြန်ပြောချင်တာ Mandalay ကမိဘနှစ်ပါးလုံးကငါရဲ့မိဘနှစ်ပါးလုံးက Mandalay ကမဟုတ်ဘူးဆိုရင်ဘယ်လိုပြောမလဲ Neither of my Neither of my parents. Mandalay. are from Mandalay. AR neither of my parents are from Helloနော်အဲ့တော့ဟို lecture လိုက်ပြီးတော့နည်းနည်းလေးကူးချင်တယ်ဆိုကူးထားပါတကယ်လို့စာအုပ်ထဲမှာမှတ်ချင်တယ်ဆိုလည်းမှတ်ထားနော်ဘာမှမမှတ်ဘဲနဲ့တော့မနေပါနဲ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီချက်ကိုပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာမမှတ်မိမှာဆိုလို့ when you study again you won't remember I know that you won't remember all the things because you cannot cram into your brain at one time Have you finished? Have you finished copying the notes? Yes. Yes. Okay. Yes. Okay. Chairs up here, no?
Finished? ပြီးသွားပြီလားနေတို့ကူးနေရလား Have you finished နေတို့ Yeah, finish teacher. Okay. So please see the sentences here. For this one, for both, we okay. Both မှာဆိုရှင် teacher တို့ကဘာလေးလဲဆိုတော့ဒီမှာဆိုတွေ့မယ်နော် underline လုပ်လို့မရဘူးခင်ဗျ teacher ဒီမှာ highlight ပဲလုပ်ပြမယ်နော်အဲ့တော့ဒီမှာက both လို့ရေးတယ်ဒီမှာကျတော့ both ဟုတ်တယ်နော်ဒီမှာလည်း both ဒီမှာကျတော့ both of လို့ပြောတယ်ဘာကွာလဲဘာကွာလဲဆိုတော့ဘာကွာလဲသိလားအရင်ဆုံးပြောကြည့်ပါ both မှာကျတော့ sushi နဲ့ visa နဲ့နားဝနှစ်ခုဖြစ်ဟုတ်တယ် both မှာကျ my parents ကနောင်တစ်ခုပဲဖြစ် Okay my parents ကနောက်တစ်ခုဖြစ်တယ်ပြီးတော့ကောတခြားဘာပြောလို့ရသေးလဲတခြားဘာပြောချင်သေးလဲဟုတ်ပြီအဲဆိုရင် both ကကြတော့ teacher တို့ကနှစ်ခုခွဲထားတာเนาะ and နဲ့ဆက်ပြီးတော့နှစ်ခုခွဲထားတယ် both of မှာကြတော့ teacher တို့ noun နှစ်ခုလုံးကိုပေါင်းပြီးတော့တစုထဲမှာရေးထားတာเนาะ Okay အဲ့တော့ teacher တို့ကနှစ်ခုစလုံးကိုတူညီတဲ့ noun နှစ်ခုကိုပေါင်းပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် both of နဲ့သုံးပြီးတော့မတူတဲ့ noun နှစ်ခုကိုပြောမယ်ဆိုရင် both and နဲ့ပြောတာပေါ့ရလား both and နဲ့ပြောရဲ both coffee and tea မတွေ့လား both coffee and tea ဒါဆိုရင် teacher တို့ကမတူညီတဲ့ noun နှစ်ခုကိုပေါင်းထားတာပေါ့ပြီးတော့ဒီလိုမျိုး teacher ဒီနေရာမှာ drinks လို့ပြောလိုက်ပေါင်းပြောလိုက်ဒါဆိုရင်ဘာဖြစ်သွားမလဲ coffee and tea ကိုပေါင်းပြီးတော့ drinks လို့ပြောလိုက်ရင်ဒီနေရာမှာ both ရေးရမှာလား both of ရေးရမှာလား both of both of ဖြစ်သွားမယ်နော် both of drinks drinks but I like both of drinks ဒါဆိုရင် तू က drinks နှစ်ခုလုံးကိုကြိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့ပေါင်းပြီးတော့ပြောလိုက်တာ Are you okay ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်ဒီချက်ဒါဖြတ်လိုက်တော့မယ်နော်ဒါပြီနော်နောက်ပဲကြိုင်ပြန်ပြီးမှာနောက်ပဲမဟုတ်ပါဘူးဒီချက်နဲ့ပဲနေပြန်ပြီးမှာFriday ကြလို့ရှိရင်ဒီဥစ္စာပြန်ပြီးမှာနော်အခုကဒီချက်နောက်တစ်ခုဆက်ပြီးတော့သွားမယ်ခုနကဒီချက်ပြောတာ neither of နဲ့ both of ပေါ့အဲ့တော့ဒီချက် both of က neither of ကဘယ် noun ဘယ်နှခုမှသုံးတာလဲဘယ်အချိန်ဒီမှာသုံးလဲ When do we use neither of and both of နောင်နှစ်ခု to နောင် talk နှစ်ခု about ပေါင်းပြီး yes ဟုတ်တယ် noun နှစ်ခုကိုပြောတဲ့အချိန်ဒါမှမဟုတ်ပစ္စည်းနှစ်ခုကိုပြောတဲ့အချိန် so we talk about two people or two things at the time we use neither of or both of okay which word has negative meaning neither of or both of which word has neither of okay you get it okay then we will go to next one every and each these are basically same အဲ့တော့ပုံမှန်ဖြစ်သူကတူတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီချက်တို့ဘာကိုသုံးလဲဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ each and every have the same meaning အဲ့တော့ each နဲ့ every ကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် basically same လို့ဒီချက်ပြောရနော် same meaning MEANING နော် same meaning အဲ့တော့အဓိပ္ပာယ်တူတယ်ဒါပေမဲ့ဘာလဲဆိုတော့ every is more common than each အဲ့တော့ every ကတော့ more common ဆိုတော့ပို့ပြီးတော့ဟို general ကြတယ်ပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့ရေကူရအနေနဲ့ခြုံငုံပြီးတော့ပြောတာမျိုးဖြစ်ပါတယ်အဲဆိုရင် every ကကြတော့ is more common သူကပို့ပြီးတော့ခြုံငုံပြီးတော့ပြောတဲ့နေရာမှာသုံးတယ် than each ဆိုတော့ each ထပ်ပေါ့နော်အဲဆိုဒီချက်တို့ every ကိုပြောမယ်ဆို every people တို့ every students တို့အဲ့လိုပြောလို့ရမယ်ဒါပေမဲ့ each ဆိုလို့ရှိရင်တော့ each of the student in my class အဲ့ဒီချက်ရဲ့အတန်းမှာရှိတဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုပို့ပြီးတော့တိကျတဲ့အနေနဲ့သုံးတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် each ကိုသုံးတယ်ဟုတ်လားရတယ်နော် I have one question so whenever we use every and each
the buff we use shall be singular. Okay? For example, every bear likes flower. Okay. ဒါဆိုရင် teacher တို့ပြောရတယ်ဒီနေရာမှာပါတယ် every girl ဆိုတာ main ကလေးတိုင်းလို့ပြောတာဟုတ်လားအဲ့တော့ likes ကဒါပဲဘာဖြစ်လဲ es ပေါင်းထားတယ်တွေ့လား so we use singular buff ကျတို့အများနဲ့ဒီမှာ singular buff သုံးတယ်အဲ့ဒါလေးတစ်ချက်သတိထားနော် we use singular buff after every and each. Okay. ဒါဆိုရင်ကျတို့နောက်တစ်ခုက all ပဲညမှာသုံးလဲကြည့်အောင်နော်အဲ့တော့ all to talk about 3 or more people or things အဲ့တော့ all ကကြတော့ဘယ်လိုနေရာမှာသုံးတာလဲ to talk about 3 or more people or things ဒါဆိုရင်ကျတို့က3ခုထပ်ပိုးတယ်ဒီလူပဲဖြစ်ဖြစ်အရာဝတ္ထုပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုအရာတွေအတွက်ဆိုရင်ကျတို့က all ကိုသုံးပါတယ်ပြီးတော့ကျတို့ all မှာကြတော့သူ all of ဆိုတာရှိတယ်နော် all မှာ all of ဆိုတာရှိတယ်အဲ့တော့ all နဲ့ every နဲ့နည်းနည်းအရင်ရှင်းပြမယ်နော်အဲ့တော့ all ကကြတော့ teacher တို့ကလူ3ယောက်ထပ်ပိုးတဲ့နေရာမှာသုံးတယ် every ကကြတော့တစ်ယောက်ချင်းစီကိုပြောတဲ့နေရာမှာသုံးတယ်သူကကြတော့အဲ့တော့ teacher တို့ဒီ all နဲ့ every နဲ့ဘယ်လိုပါလဲပေါ့တစ်ချက်လောက်ကြည့်ကြအောင်နော်အဲ့တော့ example လေးကြည့်ကြည့်မယ် all my example နော် all my lessons are in Indonesian. Every license is in Indonesian. အဲ့တော့ on နဲ့ every ကဒီစာကြောင်းနှစ်ကြောင်းကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရှင်ကျတို့ကအဓိပ္ပာယ်ကအတူတူပဲ so the meaning is definitely the same but you know the use of language is a little different here we use all and we use plural buff okay ဒီကျတော့ all ကိုသုံးပြီဆို plural buff ကိုသုံးမယ်အများကိန်းကိုသုံးမယ်အများကိန်းသုံးမယ်ပြီး when we use every we use singular buff okay အဲ့ဒါနော်တခါတလေကြာရင်ကျတော့ off ဆိုတာတွေ့တယ် all of လို့ပါဟုတ်လားအဲ့တော့ all နဲ့ all of ကဘာကွာလဲဆိုရင် all of ကကြတော့ဘယ်နေရာမှာသုံးတာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီကျတို့ of ရဲ့အနောက် all ရဲ့အနောက်မှာပေါ့နော်ဘာပါလာလဲဆိုရှင်pronoun ဖြစ်မယ်ဆိုရင်ဒီကျတို့ကဘာကိုသုံးလဲဆိုတော့ all of ကိုသုံးတယ် we use ပေါ့နော် use all of all pronoun pronoun တာအရှိမပါမယ်ဆိုရင်ဒီချက်တို့က all of ကိုသုံးတယ်ဒါဆိုရင်ဒီချက်ကပြောမှာပေါ့နော် I have many students all of them are cleverနော်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဆိုရင် them လို့ဒီမျိုးမျိုးပြန်သုံးထားတဲ့အခါမှာဒါက pronoun လေနော် object pronoun အဲ့တော့ဒီချက်တို့ကအဲ့နေရာမှာဆို all ကို off ထည့်ပြရတယ်ကြလားဒါလေးလိုက်ကူပါဦးဒါလေးလိုက်ကူနော် then we will do the exercise ပြီးရင်ဒီချက်တို့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ exercise လုပ်အောင်
Doila. Doila. Invitation. Okay, it's fine. Take your time. Mika, have you finished? Yes, sir. 2. 2, have you finished? Yes, teacher. Okay. Let's copy this lesson. So where do we use every and each? And what is the difference between every and each? Every and each ka ba kwa le? Every is more common than each. Yes, every is more common than each. Thank you. And when we use every and each, what kinds of what verb should we use? Singular or plural? Singular verb. Singular. Yes, singular verb. Okay, so let's move to all. So when we use all and one, we have to use all. All We talk about three or Yes. more To talk about Talk about three or more or people more or people things. or things. Yes, if we would like to talk about 3 or more people or things, we have to use all. Yes. Okay, what is the difference between all and every? All and every ကဘာကွာလဲ All use plural verb and every use singular verb. Yes, all use plural and every use singular verb. Correct, thank you. And when we use all of, when do we use all of? All of Use all of before pronoun. Yes, we use all of before pronouns. Okay, you remember this, right? Okay. So what thing, okay, what determiner should we use to talk about 2 people or 2 things? Neither and both. Yes, neither And both. and both. Okay. What is the difference between neither and both? Neither and both ka blo kwa le? We use neither in negative sentence. Yes. We use both in positive sentence. Yes, we use both in positive sentences. We use neither in negative sentences. Okay, great. အဲ့ဆိုရင်ဒီချက်ဒါလေးဖြတ်လိုက်မယ်နော်ကဲ exercise လုပ်အောင်အဲ့တော့ exercise လုပ်မယ်ဒီမှာကဒီချက် complete the sentences with all, both, neither, every. Remember to use of where necessary. ဒီလိုချက်နဲ့လိုအပ်မယ်ဆိုရင် of ကိုသုံးပေးပါအဲ့တော့ Cheryl ဖြစ်ရမှာ all ရယ် both ရယ် neither ရယ် every ရယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာ one is an example. Both of my parents speak English, so I hear it a lot.
ဒါဆိုရင်ဒီဥစ္စာလေးတူတူပြောကြည့်ရအောင် I've got 2 English friends and blank are from London. They were born there. Both. Both of. Both. Okay. Both la, both of la. Both of. Bulldog. Both of. ဘာလို့ both of ဖြစ်တာလဲ ပေါင်းနှစ်ခုပေါင်း Okay. ကျွန်တော်အနောက်မှာဘာလေးပါလဲဆိုတော့ pronoun လေးပါတယ်နော် object pronoun them လေးပါတယ်ဒါကြောင့် teacher တို့က both of ဖြစ်သွားတာဒါနော်ကျွန်တော်အနောက်မှာ them လေးပါလို့ number 3 my 2 cousins live in India but them has ever been in Mumbai ever been to Mumbai Both of. Neither of. neither of. Either of. either of ဘာလို့ neither of သုံးတာလဲပြောပါဦး Bad. Blue. Negative sentence. Okay ဟုတ်တယ်အရှိမပြောထား positive ကို bad နဲ့ဆက်ထားတော့ဒါအနောက်က negative ဖြစ်မှာပေါ့နော်ဒါကြောင့်ကျွန်တော် neither လို့သုံးပါ neither of ဘာလို့လဲဆိုတော့ of ရဲ့နောက်မှာဘာလိုက်လဲနောက်မှာ pronoun လိုက်တယ်ဒီမှာလဲ them လို့ပြောထားဆိုတော့ pronoun neither of exercise က exercise number 4เนาะအဖြေလေးကို notebook ထဲမှာမှတ်ထားเนาะတကယ်လို့စာအုပ်မရှိသေးလို့ရှင် exercise number 4 Number 4 I practice my Italian Every summer. summer when I go to every ဖြစ်မယ်ဟုတ်တယ်เนาะ every အဲ့တော့ तू ကဘာလဲဆိုတော့ summer နွေရာသီတိုင်းလို့ तू ကပြောခြင်းတယ်ပြီးတော့ summer ကလည်းတစ်ခုလဲဆိုတော့ teacher တို့ every အဲ့မှာ all သုံးရ every လိုက်တော့ ရပါ မရအောင်ဘာဖြစ်လို့လဲ तू က summer ဆိုတာတစ်ခုလေလीเนาะ teacher တို့က all ကဘယ်နေရာမှာသုံးတာ အကုန်လုံးချုပ်ပြီး ဟုတ်တယ်3ခုထပ်ပို့မှာเนาะ3ခုဒါမှမဟုတ်3ခုထပ်ပို့တဲ့အရာဝတ္ထုတွေပစ္စည်းမှာသုံး 5 in English blank words for languages start with a capital letter all all တော့မှာအဲ့ဆိုအကုန်လုံးလို့ပြောလို့အဲ့နေရာမှာ all of ရလားရလား Right now. ရလားမရဘူးလား ရတယ် ရတယ်ဘာလို့ရ အကုန်လုံးမဟုတ် the words အကုန် words တွေအကုန်မဟုတ်လို့ Okay ဒီတော့ off ကိုပဲအချိန်နေမှာထည့်တာ off ကိုပဲအချိန်နေမှာထည့် Pronoun. ဟုတ်တယ် pronoun ရဲ့အရှိမထည့်တာเนาะဒီကျတော့ the words ဆိုတော့ဒါက pronoun လား the words pronoun မဟုတ်ဘူးเนาะအဲ့တော့ဒီကျတော့ off ထည့်ပေးစရာမလို all the words ပဲရတယ်เนาะမိမိတို့တသားတော့ pronoun တွေကိုတိတ်ပြီးတော့မမှတ်မိဘူးလားမသိဘူးဒီချက်မေးကြည့်အောင်ဒီချက်မေးကြည့်အောင်မမှတ်မိဘူးလားအဲ့တော့ဒီချက်တော့ pronoun chart ကြီးရှိရလေ pronoun ဇယားကြီးရှိရလေဟုတ်လားဒီဥစ္စာပြီးပြီနော်ဒီချက် pronoun ကဒီချက် lesson မဟုတ်သေးဘူးဆိုတော့ဒီချက်ပြောပြညာပြီးပြီနော်ခုပြောရည်လားအခုပြောရည်နော်ခုပြောရည်ဒီမှာပြန်ပြချပါဦး ခုပြောပါလိမ့် Goodbye. Okay ပြပြမယ် pronoun chart ဒီမှာ pronoun ဇယားရှိဒါတွေအကုန်လုံးက pronoun တွေပဲဒီမှာနော်အဲ့တော့ subject pronoun ရှိမယ် object pronoun ရှိမယ်တွေ့ရလားတွေ့ရလားကျင့်နည်းနည်းချက်လို့ရလားမသိဘူး Watch it. control plus ညာတော့သူကချက်လေးတွေ့တယ် Okay ဒါဆိုရင် subject pronoun ရှိမယ် object pronoun ရှိမယ် possessive adjectives ဒါလည်း pronoun တွေကြီးပဲเนาะ possessive pronoun ရှိမယ် reflexive pronoun ရှိမယ်ဒါတွေအကုန်လုံးက pronoun တွေပါเนาะ pronoun တွေပဲဟုတ်လားဒါတွေအကုန်လုံးက pronoun တွေပဲเนาะအဲ့တော့ခုနကတော့ teacher တို့ all of နဲ့လိုက်တာမှန်သမျှကတော့အနောက်မှာသူက object pronoun တွေဖြစ်လိမ့်ဟုတ်ပြီเนาะ all of ရဲ့အနောက်ကဆိုရင် object pronoun တွေဖြစ်လိမ့်မယ် object pronoun တွေကဘာတွေလဲ me you him her it as you them ဟုတ်ပြီเนาะ Okay ဒါဆိုရင်ဒီ lesson ကို
နားလေလား အဲ့တော့ချေ နားလဲပါ နားလေတလူလိုရှိပါတယ်ဒီချက်လုံးဝနားလေတာလားဒါမှမဟုတ်ရှင်နည်းနည်းပဲနားလေရလားနည်းနည်းပဲနားလေရလားလုံးဝနားလေရဒီခါကျတော့အတန်လေးတက်ပြီးတော့လုံးဝနားလေပါတယ်ဒီချက်လို့ပြောမှဒီချက်အားရှိမှာပေါ့ဟုတ်နားမလဲဒီချက်ကိုမေးလို့ရတယ်နော်အေးပြော လုံးဝနားလဲပါတယ်ချင် လုံးဝနားလေပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်အဲဆိုရင်ကျန်သူလာမင်းကို you understand all the lessons ဟုတ်ကဲ့နားလဲပါဒီ ဟုတ်ကဲ့ပါ how about လုံးငင်းကြီး နားလည်ပါတယ်ချေ okay နေထုတ်ရတယ်နော်နေထုတ်ညီက နားလည်းပါချေ okay ဒါဆိုရင်နားလဲဆိုရင်ဒီချက်အိမ်စာတေးသေးလေးတစ်ခုပေးမယ်နော်အဲ့တော့အိမ်စာလေးကကြတော့စာအုပ်ရှိတဲ့သူက page number 5မှာစာအုပ်ရှိတဲ့သူက page number 5မှာ circle the mistakes then write out the sentences correctly ဆိုတာရှိတယ် workbook ထဲမှာပါတွေ့လားဒီချက် screen share ပေးမယ်နော်ခဏလေးကြည့်တာဟာဓာတ်ပုံရလက်တွေ့လားယင် circle the mistake then write out the sentence correctly ဆိုတွေ့လားတွေ့နော်ဒီချက် screen share ပေးမယ်လဲဝဲလေးအဲ့တော့စာအုပ်မရသေးတဲ့သူတွေကလေဒီချက်ဒီမှာ screenshot လေးပို့ထားပြီးတယ်အဲ့ဒီမှာကြည့်ရနည်းနည်းလေးတော့မှိန်နေရသည်လားအဲ့ဒါလေးတော့သိခံမကြည့်ပဲเนาะဒါလည်းလုံးဝဟိုမမြင်ရဘူးဆိုလို့ရှင်တစ်ယောက်ပြန်လာပြောเนาะအဲ့တော့အဲ့ပထမအဲ့ number 4ပေါ့เนาะ circle the mistakes ဆို mistakes ဆိုအမှားတွေကိုဘာလုပ်ပေးမှာ why မယ်ပြောရတဲ့အခါဘာလုပ်ပေးရမလဲ then write out the sentence correctly ပြီးတော့အဖြေမှန်တဲ့အဖြေကိုပြန်ရွေးပြီးတော့ရေးပေးရမှာအဲ့တော့ဒီချက်ကိုအဲ့ဒါလေးရေးပေးထားပါရေးပြီးရတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်လေအဲ့ဒါလေးရေးပေးထားနော်အဲ့ဒါလေးရေးပြီးရှင်အောက်မှာ number 5ဆိုတာရှိတယ်ခဏလေးနော်ဒီချက်5မိနစ်လောက်အချိန်လေးယူလိုက် rewrite these sentences to make them true for you တွေ့လား number 5ဒီမှာ rewrite these sentences to make them true for you အဲ့ဒါ rewrite ဆိုတော့ပြန်ရေးပေးပါတဲ့ဘာလဲဆိုတော့ these sentences ဆိုတော့ဒီစာကြောင်းတွေကို to make them true for you အဲ့တော့မင်းအတွက်မှန်တဲ့အနေနဲ့ပြန်ရေးပေးပါတဲ့ဥပမာဒီချက် number 1ကိုပြောပြမယ်နော် everyone in my family speaks German အဲ့တော့လူတိုင်းကိုယ့်ရဲ့ family မှာရှိရဲကိုယ့်ရဲ့မိသားစုတွေမှာရှိရဲလူတိုင်းကတဲ့ German စကားပြောတယ်ဒါဆိုဒီချက်တို့က German စကားပြောရလားဟုတ်ပါ ဟုတ်ဘူးနော်ဘာစကားပြောတာ Burmese okay တကယ်လို့ Burmese မဟုတ်လို့တခြားပေါ့နော် Chinese ပြောတဲ့သူလည်းရှိမှာပေါ့ကိုယ့်ရဲ့မိသားစုထဲမှာအဲ့လိုရှိရဆိုလို့ရှိရင်တို့ကကိုယ့်ရဲ့မှန်တဲ့အကြောင်းရေးပြရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီချက်ကတော့ကျတို့မိသားစုထဲမှာတော့ Burmese ပဲပြောရဲဆိုတော့ everyone in my family speaks Burmese ဖြစ်တယ်ဟုတ်လားအဲ့လိုပုံစံလေးတစ်ချက်ကိုရေးပေးပါနော်အိမ်စာပေါက်စာလေးပါနော်ဒီမှာ9ခုရှိမယ်ဒီက9ခုရှိမယ်တကယ်လို့အိမ်စာကိုနားမလည်ရပဲဖြစ်ဖြစ်စာရေးနေနေမှာမရလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီချက် Messenger မှာ sorry group မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီချက်ကိုလာပြီးတော့ Viber မှာပဲဖြစ်မေးလို့ရတယ်နော်ရလား ကျဲဟိုအပေါ်ဟိုပြန်ရှင်းတော့ပါ okay ဘော homework ပြန်ရှင်းပြမယ်နော်အပေါ် homework က target the mistake ဆိုတော့ mistake အမှားကို why မယ်ပြီးသွားတဲ့အခါကျရင် write out the sentence correctly ဆိုတော့ sentence ကို correctly ဆိုတော့မှန်ကန်အောင်ပြန်ထည့်မယ်ဒါဆိုဒီချက် circle why မယ်ဆိုတော့ဒီကကြည့်ကြည့်အောင် both my parents speak English အဲ့တော့ဒီချက်အဖြစ်အောင်ပြောလိုက်အဲ့တော့ဒီချက် both ကမှားနေတယ်အဲ့တော့ circle လေးလုံးဘာလို့မှားတာလဲချက် my parents က2ယောက်ဆိုတော့ချက်တူတဲ့ဟာကိုစုရေးထားတာဆိုလို့ရှိရင်ချက် off ထည့်မှာမလားဟုတ်လားဟုတ်တယ်နော်ဒါဆိုဒီချက်ပြန်ရေးပြရမှာက both of my parents speaks English အဲ့ထဲမှာသတိထားမှာတခုကလေကျတို့ both of ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်အနောက်မှာပါတဲ့ verb က singular verb ဖြစ်ရမယ်နော်
both of ဆိုရင်အနောက်မှာပါတဲ့ verb က singular verb ဖြစ်ရမယ်နော်အားလေးတစ်ချက်သိကြမယ်ရပြီလားကြလိုက်ဒီချိန် Yes. နားလဲလား Yeah. နားလဲနော် Hello. ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်ဒါဆိုလို့ရှင်ဒီကျတော့ဒါဆိုလို့ရှင်ဒီအိမ်စာတေးသေးလေးနှစ်ခုရှိမယ်အိမ်စာကိုနားမလည်လို့ရှင်ပြန်လာမေးပါဒီချက်ပြန်လာမေးပါနော်โอเคရေးပြီးတော့လို့ရှင်ဘာလုပ်ရမှာလဲဆိုတော့ဓာတ်ပုံကိုရိုက်ပြီးတော့ဒီချက်ကိုပို့ပေးနော်ဒီချက်ပြန်စစ်ပေးမယ်ပြန်စစ်ပေးဘယ်နေရာမှာလဲဆိုတော့ဒီချက်ပြန်ပြောပြမယ် personal ချက်ကိုလာပို့လိုက်လေရတယ် Okay all right guys thank you very very much for coming today and learning the lesson together actively and we will see on Friday again okay bye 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 bye. Yeah. Bye. You finish. Bye.